Aphrangsi Honmilan Kirti mate neli channel kelang kardom aphan arni keme akardom, kardom. Pini neli puthot ako sarlamthe vanthuilo jo, charli thuli nang, charli thuli non. Pini abangke, neli kevan ke emek, lapen ke enukan, lapen enu aphan kosonsonsi lamlir kipu ma labangso alamsi neli kevanlo jo. Te tongte than nang. Lalo, lun lam ke, lun lam tomo tomi along ketok ke, emek aphan emek puta pulo, pen ison abangke sarti. Sarlamthe abangke sarti pulo. Lapen ke ako enu aphai aphan vangthulipo, ladak enu along ke, enu aphan abangke, okali enukan. Enukan aphan kosonsi kipu ma, alamlir pen ke kanchong, kanchong, kanchong. Lake enukan aphanlo, la aphanlo, enukan aphanlo. Kanchong. Si lake lun lam temu tumi alongsi doji. Lapen ke ako enu aphan pai vanglipo. Lake enu aphan ke nuchong. Lasi anivan neli son thom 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 neli nangtum aphan nangthanji. Lasi komatne charli aning hang, lamlir charli aning hang pute la neli YouTube channel along nanglang nik ver non. Lapen subscribe ta subscribe tha kanghon pen. Subscribe kelang pulo tangte, lapen like, comment abangke kenangsot lo pusi. Lapen nangli jirpo ta komatne mene charli ingtung pute nangli jirpo aphan share tha. Lalo pini abangke sarti, kanchong lapen ke nuchong. Lason thom ahormu pini nangthan-ikpo. Lalo sarti pute emek aphanlo, kanchong pute enukan aphanlo, pen nuchong pute enu aphanlo. Lasi ako penap ta puthot chetong thuli nang, penap ta lako lason thak alam keme ako vangbompo. Lasi pini neli lason thom ahormu nangthansi neli pini a-video abangke la-ansi ribi cheklo, pen dome thame lasi neli nangtum kadokave hem isi isi ta mesen me pen pedun nang, labangso arnam arno hirjume hangsi neli la-ansi neli lam kan arjan ington cheklo, kardom.